Halo, halo. Yes. Hai, boleh dengar suara saya? Yes, clear, clear. Okey, clear. Bagus, puji Tuhan. Okey juga nih. Ya. Okey, first of all, terima kasih Pastor atas masa. Yap. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kami meneruskan sesi wawancara 40 minit untuk berkongsi pelbagai input. Jadi, mudah-mudahan semuanya akan berjalan okey untuk sesi kali ini, dan kita sangat berterima kasih, khususnya saya lah secara pribadi berterima kasih kepada kita punya tetamu ini. Saya tak mau sebut dia dulu, saya akan beri seminit dua untuk dia perkenalkan secara pribadi tentang beliau sebelum kita meneruskan sesi kita. So welcome Pastor, dipersilakan untuk sesi perkenalan dulu. Okey, hai. Saya sudah pun dipanggil Pastor. Memang itu panggilan dari dulu, kerana dari dulu saya seorang pastor lah. Ya, saya telah menyahut panggilan Tuhan menjadi pastor bila umur 19 tahun. Dan sekarang sudah masuk dalam kategori 50-an dan masih lagi orang panggil pastor. Tetapi saya rasa secara teknikal memang tak layak lagi dipanggil pastor kerana saya tidak ada sidang yang saya mempastorkan dan saya tidak lagi terikat di bawah mana-mana gereja atau denominasi lah. Tetapi macam cikgu dan doktor, gelaran tu memang sangkut sampai bila lah. Ya, kalau dia bukan doktor lagi, dia tak merawat orang pun masih dipanggil doktor. Dia sudah besar lah, masih cikgu lagi. Dan saya masih lagi dipanggil pastor lah. Dan kebanyakan masa saya hidup sebagai pastor, melayani sebagai pastor memang di Sarawak inilah. Okey, apa lagi yang perlu diketahui? Ya, kalau para penonton sekalian, kalau kita melihat dari para serupa ini ada sedikit kelainan. Dia memang lokal, so saya masih akan beri waktu pada dia untuk menceritakan sedikit latar belakang family, bagaimana bermula. Okey. Inilah. Ya, sedikit kerana latar belakang saya memang luar biasa pelik. Ini mengingatkan saya tentang mendiang adik saya. Dia pernah bercerita dia berbaris di pejabat pos zaman COVID tak wujud lah. Dan ada seorang makcik di belakang dia. Dan tiba-tiba makcik tu tarik baju dia dan tanya, "Encik, ada jual kapet kah?" Kerana difikirnya dia dari Bangla atau Pakistan, dan saya banyak kali pun disangka dan sebenarnya salah sangka saya daripada negara-negara yang ada tan-tan di belakang sanalah. Tetapi yang pelik, bila saya melayani di New Zealand, saya dipanggil Pakeha, dan Pakeha maksudnya orang putih. Jadi saya heran. Dan di tempat-tempat lain saya dianggap dari Spanyol atau dari Itali. Jadi saya bersyukurlah sebab muka saya ini tak boleh diteka bangsa apa. Sebabnya ialah kerana saya ada banyak bangsa. Jadi kalau dari sudut kanan macam orang India, sudut kiri dia orang putih, sudut atas macam orang Afghanistan, tidak tahulah. Ya. Saya generasi kedua yang dilahirkan di Malaysia, dan walaupun ada orang tuduh kami pendatang, mungkin juga pendatang, tetapi dari semua aspek saya rasa saya rakyat Malaysia lah. Bapa saya campuran Belanda dan Sinhalese, mak saya campuran Irish dan Marathi, dan saya ialah dan lain-lain atau rojak Malaysia. Ya, itulah bangsa saya. Okay. Para penonton, itu yang saya maksudkan tadi, speaker kita ini memang ini bukan saja dari ini keturunan dan sebagainya, tetapi kenapa saya berminat untuk memanggil dia wawancara walaupun dalam 40 minutes ni memang dibuat agar dia pack very informative, sebab saya tahu kita punya jemputan kali ini memang banyak pengalaman yang macam-macam, ya, di mana supaya nanti mudah-mudahan para penonton yang mendengar dia boleh terfikir sesuatu, I can do this, saya boleh menjadi seperti dia, I can do, yang mana boleh membawa kita kepada satu level kehidupan yang lebih baik. So sebab itu saya nak tanya apapun sebenarnya agak sukar untuk saya
scope our topic. Sebab saya tahu banyak pengalaman, banyak benda yang dia nak kongsi. So mungkin saya buka sedikit-sedikit mana satu dia nak buka dulu untuk kongsi kepada kita. Itu yang maksud saya, mungkin dia boleh sharing things that you want us to know, to learn. Silakan. Kalau mau belajar, saya rasa perkara pertama yang mungkin baik ialah dari pengalaman hidup saya sebagai pastor. Sebagai pastor. Sebab saya masih percaya akan kewujudan Tuhan dan percaya kepada satu yang saya yakinlah ialah asas ajaran Kristian, iaitu semua manusia yang diciptakan Tuhan diciptakan dengan tujuan. Ayat favorite saya ialah Efesus 2 ayat 10. Kita ini ialah ciptaan Allah, kita ini adalah buatan Allah, diciptakan dalam Yesus Kristus untuk tujuan, untuk pekerjaan yang baik. Jadi saya yakin setiap manusia yang bernafas di dunia ini bukan satu kesilapan Tuhan, tetapi kewujudan dia, dan dia masih bernafas hari ini ialah kerana tujuan dia diciptakan untuk capai belum lagi tercapai. So, soalan saya banyak kali bila saya bersama orang muda ialah kenapa kamu hidup di dunia ini? Kenapa kamu bernafas? Apakah tujuan hidup kamu? Tapi bukan tujuan hidup kamu, tujuan hidup Allah untuk kamu. Ramai orang hanya tanya apakah tujuan hidup saya. Tetapi kalau kamu seorang Kristen contohnya, kena tambah perkataan apakah tujuan hidup Allah untuk saya. Dan bila saya tanya soalan ini, dan saya yakin jawapannya ialah waktu saya umur 19 tahun, yaitu untuk menjadi seorang pastor. Tetapi selepas itu saya sedar tak semestinya ada satu tujuan hidup saja. Dalam fasa-fasa hidup kita, di mana kita berada dalam masa-masa tertentu, kan, ada tujuan-tujuan tertentu yang Tuhan mau kita lakukan, ada tujuan tertentu yang boleh kita capai pada masa tertentu. Jadi, secara ringkas, poin saya ialah hidup bertujuan, atau orang putih cakap live with a purpose. Okey, itu poin pertama saya yang saya mau berikan. Purpose of life dan sebagainya, itu juga dia kongsikan Efesus 2:10 itu tadi satu hal yang menarik bagi kita. Yang sempat saya kenal pastor buat sebelum-sebelum ini banyak terlibat dalam event-event yang lokal, international macam tu, dari sudut macam jadi speaker, motivation, benda-benda macam tu. Okey, pastor, COVID-19, cabaran yang dari perspektif pastor sendiri, manusia dan kepada masyarakat. Okey, terima kasih kerana perkataan itu. Saya sebenarnya tak percaya dengan perkataan cabaran. Okey. Atau saya tak mau berkemah di perkataan cabaran. Kerana cabaran membuat anggapan ada sesuatu yang lebih besar, lebih jahat, lebih susah untuk saya hadapi. Tapi saya cuba untuk ubah ini dan melihat setiap cabaran, memang saya akui itu cabaran, tetapi saya mau melihat cabaran itu sebagai peluang untuk ubah. Peluang untuk menjadi lebih bagus. Peluang untuk menambah baik sesuatu dalam hidup saya. Dan COVID, saya dapati berkat COVID yang paling bagus ialah ianya memusnahkan dan meruntuhkan kebiasaan kita selama ini. Manusia secara telah hidup dan bawa diri seolah-olah kita akan selalu berkumpul dan kita akan melakukan apa yang biasa dibuat pada tahun 2019-2018. Pandemik ini serta-merta dengan sekelip mata mengubah semua ini, merobohkan banyak daripada kebiasaan kita. Dan apakah yang dirobohkan? Apa-apa saja yang boleh dirobohkan. Ini yang penting. Kalau semasa COVID,
sesuatu itu hilang, berhenti, musnah, rosak, anggap itu sebagai berkat. Ini macam gempa bumi, you see? Ramai orang dia buat rumah dan dia fikir rumahnya hebat, bagus. Lagi-lagi di tempat yang tak pernah ada gempa bumi. Tiba-tiba first time di dunia kan ada gempa bumi di tempat dia. Tengok rumah mana yang masih tinggal. Karena rumah yang masih tinggal terbukti ialah rumah-rumah yang terbaik. Semua yang lain roboh, tuan punya rumah yang roboh itu mesti akui. Apa yang difikir baik dan hebat sebenarnya tidak. Jadi sebelum COVID, banyak perkara kita buat, banyak perkara kita miliki, banyak perkara. Dan bila COVID terjadi, lihat apa yang berhenti, apa yang tidak ada lagi, apa yang tak boleh buat lagi. Dan akui semua itu roboh kerana gempa bumi COVID. Kemudian, jangan nangisi semua itu. Perhatikan apa yang tinggal, apa yang masih ada, apa yang masih boleh dibuat. Itu ialah yang baik, yang berkualiti, yang nilai sebenar yang kita ada. Itu sekarang soalannya ialah bagaimana memperkembangkan, memajukan yang masih tinggal daripada cuba berfikir bagaimana mau bangunkan yang sudah roboh. Ya, yang sudah roboh tu dikuburkan, bangunkan. Jadi bagi saya banyak yang roboh, banyak yang tidak ada lagi, banyak yang saya tidak buat, tidak boleh buat lagi. Tapi yang tak hilang ialah keupayaan saya untuk cakap. Semua orang tanya saya, kamu pandai buat apa? Apa kemahiran kamu? Apa yang kamu suka buat? Jawapan saya senang saja. Dua perkara, saya pandai cakap dan saya pandai tulis. Ya? Dan dahulu saya pandai cakap di hadapan ramai orang di dalam dewan, di dalam gereja, di dalam satu konferensi besar. Semua itu tak ada lagi. Semua sudah roboh. Peluang-peluang seperti itu saya tak percaya akan ada lagi. Kalau ada pun tidak sama lagi. Tapi kebolehan saya untuk bercakap kepada orang ramai masih wujud. So soalannya sekarang, di mana boleh saya bercakap kepada ramai orang? Dan jawapannya di depan mata saya sekarang dengan Encik Supandi. Ya. Saya sekarang pelanta mimbar platform yang diberi pada saya untuk cakap bukan di dewan, bukan di gereja, tapi di screen Zoom. It's worldwide. Dan saya suka perkataan itu worldwide. Dahulu kan, kalau saya diundang untuk cakap di sebuah konferensi di Miri, orang di Miri yang hadir di dalam bangunan itu saja yang nampak saya dan dengar saya sekali itu sahaja. Sekarang, kalau video ini tak dipadamkan nanti, dan sesiapa jumpa video ini dimanapun kan, mereka akan tetap dapat dengar. Yes. So, saya dapati cabaran COVID bukan cabaran COVID, tapi tawaran COVID untuk buat sesuatu yang lebih besar, yang tak pernah terfikir. Tapi kita mesti sedia tinggalkan yang roboh itu dan bangunkan apa yang masih ada. Ya, oke. Ini yang kalau kita punya speaker ni, tuan-tuan dan perempuan, is a worldwide mindset. Ya, kadang-kadang kita sesuatu yang kita tak fikirkan dia boleh sebut dan sebagainya. Begitulah kalau kita membuka fikiran kita kepada sesuatu yang luar, ya, minda kita. Kalau disebut tadi itu apa yang COVID tawarkan, ya, from the COVID itself. Jangan kita terlalu mudah dan sebagainya. Tapi bila disebut oleh kita punya speaker tadi, wow, tawaran COVID, and the other one ialah perubahan kepada penambahan what we do. Ini suatu yang sangat menarik saya dengar lah. Sebab itu kita beritahu tadi, video ini kemana dia akan pergi, it will be on the YouTube. Kenapa saya suka masukkan dalam YouTube? Because mungkin 1 month, 1 year, those who are listening to this, dia akan mendapat, ini sesuatu input yang baru. So inilah tujuan kita berbual dalam konteks ini, santai, relax,
untuk membuka minda. Oh, rupa-rupanya begini, rupa-rupanya begitu dan sebagainya. So special dengan kita punya speaker ni memang worldwide punya mindset. Kita boleh memberikan input yang pelbagai. Okey, kenapa kita perlu hidup dalam konsep motivasi khususnya pada zaman sekarang ini di mana ramai orang mungkin ketiadaan itu dan sebagainya. Kita sudah punya tawaran tadi, how do we have to live in a very good way, terus motivasi hidup dan sebagainya. Okey, perkataan motivasi banyak kali disalah faham. Ya, banyak orang motivasi, mereka berfikiran motivasi ialah sesuatu yang berlaku kepada saya. Ya, kalau saya dicucuk dari belakang, saya dimotivasi untuk bergerak. Kalau orang bagi saya sesuatu, saya dimotivasikan untuk bekerja bagi dia. Jadi semua stimuli dia, semua yang mendorong dia percaya ialah dari luar. Orang mesti beri sesuatu, sesuatu mesti berlaku, sesuatu mesti dapat, barulah saya akan motivasi, baru saya terdorong. Tetapi dari kajian psikologi, motivasi bukan dari luar. Motivasi sebenarnya ialah dari dalam. Yang mendorong saya ialah saya. Kalau saya berharap gaji yang besar untuk mendorong saya kerja lebih kuat, saya mengharap pujian orang, barulah saya akan cuba melakukan sesuatu, besar kemungkinan saya tak akan buat apa-apa. Tetapi kalau dorongan itu ialah dari dalam, setiap hari saya akan terdorong. So, apakah yang mencetus dorongan dalaman? Dan balik pada poin saya tadi, tujuan hidup kamu. Tujuan hidup kamu. Ya, kalau tujuan hidup saya jelas, setiap pagi bila saya bangun, saya terdorong untuk terus mencapai tujuan itu. Tapi bila saya tidak ada tujuan, saya bangun pagi dan soalan pertama ialah, perlukah keluar dari katil ini? Dan kenapa? Dan kalau tak ada jawaban, maksudnya kamu tak tahu tujuan kamu bernafas. Tapi kalau ada tujuan itu, jelas tujuan saya bernafas, saya akan didorong oleh tujuan saya, my own personal punya dorongan. Ya, jadi itu poin saya yang saya mau tekankan terlebih dahulu. Ya. Sesuai juga dengan apa yang our speaker will do, saya lihat juga di dalam Facebook dia akan buat satu seminar yang melibatkan emosi ya. Ini juga satu yang sangat perlulah, khususnya ramai masyarakat di luar sana itu yang memang gangguan emosi oleh kerana pelbagai macam kehidupan ya, sehingga perlu nampaknya untuk kita repair ourselves, especially from the motivation. Okay, yang saya mau katakan di sini ialah balik pada soalan tadi tentang cabaran COVID kan. Satu daripada cabaran COVID ialah peningkatan masalah kesihatan mental. Ya. Dan saya suka cara sekarang mereka gunakan dalam bahasa Inggeris mental health, kesihatan mental, yang merujuk pada emosi sebenarnya. Ya. So kenapa tiba-tiba ada peningkatan masalah kesihatan mental, kesihatan emosi? Senang saja. Kenapa kita ada banyak penyakit? Satu sebab ialah tak pernah diajar bagaimana untuk jaga badan, untuk jaga pemakanan. Tak pernah berusaha untuk exercise. Jadi bila semua ini tak buat, lambat laun memang akan timbul berbagai jenis penyakit. Tapi keadaannya lebih teruk lagi dari segi emosi. Saya tak perlu jawab, tapi saya tanya kamu, pernahkah kamu hadir kelas atau pernahkah mak bapak kamu ajar kamu bagaimana untuk marah, bagaimana untuk bersedih, apa yang harus buat bila kamu rasa tersinggung? Biasanya tak ada orang ajar kita. Tapi semua emosi ini setiap hari wujud. Dan kita tak pernah diajar bagaimana
mengurus dan menangani semua emosi ini. Bagi lelaki lagi teruk. Kita disuruh jangan ada emosi. Kalau lelaki ada emosi sikit, oh emo, tengok tu, emo sangat orang itu. Puji Tuhan dia emo. Saya kesian yang tak ada emo atau tak layan emo dia. Ya, dia sudah keras. So, tak tahu urus emosi. Tak tahu buat apa dengan emosi-emosi yang dia alami. Tiba-tiba datang COVID. Diperangkap bersama dengan isteri dia dan anak-anak dia 3 bulan dalam 4 dinding di rumah, tak boleh keluar. Aduh. Banyak sekali perkara terjadi. Dia marah, dia tak tahu buat apa dengan marah itu. Dia sedih kerana hilang kerja atau kurang gaji. Dia tak tahu buat apa. Dan kerana tak tahu dan tak pernah, maka dia salah lakulah. Jadi saya terdorong untuk memenuhi keperluan ini. Kalau kita manusia ada emosi, kita tak pernah diajar untuk mengurus emosi dengan baik. Sekarang ramai orang kerana tak pandai urus emosi telah tunggang terbalik hidup dia. Bolehkah saya tolong? Dan saya percaya saya boleh. Kerana latar belakang masalah emosi saya. Ramai orang tidak tahu. Hanya mereka yang selalu dengar cakap saya atau ikut khotbah saya tahulah. Saya dari remaja ada masalah depression yang teruk. Dan sampai umur 30-an, 40-an. Dan ada seketika saya jadi cikgu. Dan murid-murid saya tahu bila hari saya depres. Murid-murid saya tahu. Saya masuk kelas, mereka semua tahu. Dan murid-murid saya pakai perkataan ni, cikgu pancit. Masuk kelas saja dia tahu sudah. Cikgu pancit hari ini. Dan dalam proses pemulihan ini, saya gembira bila orang sedar saya pancit, saya depres. Kerana mereka nampak tanda-tanda bahawa saya depres. Saya sendiri tak sedar saya depres. Orang lain sudah sedar. Jadi saya mula belajarlah. Saya tanya murid-murid saya, apa yang kamu nampak? Apa yang kamu dengar? Sampai kamu dapat buat kesimpulan, cikgu depres hari ini. Dan saya mula kenapasi simptom-simptom saya. Soalan seterusnya yang saya tanya ialah, kenapa bila ini terjadi saya depres? Wah, banyak jawapan yang saya jumpa. Tapi saya yakin semua orang akhirnya mau tanya satu lagi jawapan. Bagaimana untuk bebas dari depres? Bagaimana untuk tidak depres lagi? Jadi tanya-tanya, baca, cari. Ini sebenarnya. Ya, so saya tanya-tanya, cari, dan saya suka baca. Ya, saya suka baca. Jadi saya baca, dan banyak maklumat diterima. Dan seperti orang yang cari ubat, saya telan setiap pil, tengok mana satu yang ada kesan, mana yang tidak. Dan akhirnya saya jumpa banyak perkara yang membantu dan banyak sekali yang tak ada guna punya nasihat, saya buang. Dan kumpul. Dan saya berani berkata, hari ini depression itu macam jiran sebelah yang sekali-sekala melawat, jiran yang kamu tak suka. Tapi saya sudah pandai usir dia dengan cepat. Dulu dia selalu datang tinggal rumah saya berminggu-minggu, kacau hidup saya. Sekarang depression hanya pelawat yang tak diingini, yang dalam masa 1 hari pun kadang-kadang saya sudah boleh suruh dia, please balik, jangan kacau saya lagi. Jadi dari pengalaman itu dan beberapa emosi yang lain, saya dapati ada basic principles tentang pengurusan emosi. Sama juga dengan basic principles pengurusan tubuh badan. Mandi, makan makanan yang sehat, exercise, standard. Dan untuk emosi nampaknya ada yang standard juga. Jadi saya mau cuba bekalkan ini supaya yang teruk keadaan emosi dia kurang teruk, dan yang okey dia berjaya untuk urus sampai lebih okey lah. So mungkin saya akan tanya untuk perkongsian 1-2 poin nanti barangkali untuk handle lah ya, alang-alang kita bercerita pasal. Boleh. I'll give some yang basic mesti kita start. Tahu pun dari pembacaan dan sebagainya, mental health ini kelihatannya menjadi
penyakit nombor 2 yang semakin popular not only to Malaysia but the whole world, yang mana seperti dikongsikan oleh speaker kita tadi, banyak benda yang kita tidak belajar sehingga itu menyukarkan kehidupan kita. So it's increasing sehingga dia sampai ke level nombor 2. Ini yang kita risau. Bukan saja di dalam kalangan orang masyarakat umum dan sebagainya, even to schools nowadays. We have a few questionnaire yang mana diberi kepada semua pelajar seluruh Malaysia. We want to know mereka ni berada di level mana, because benda ni kita sudah tahu dan kita nak prevent dia. So mungkin one or two points yang boleh dikongsi. Bercakap tentang depression. Depression sebenarnya ialah gabungan beberapa buah emosi. Okay, so ia bukan satu emosi. Sebab itu si A bila dia depression, lain dia punya simptom dan kelakuan dia berbanding dengan si B. Oleh itu menyedari ianya sebenarnya satu gabungan atau campuran emosi. Soalan yang perlu ditanya ialah apa yang mencetus emosi ini? Apa yang mencetus rasa depresi? Dan ini yang paling saya dapati menarik bagi saya, kan. Banyak orang fikir yang mencetusnya ialah sesuatu di luar. Saya depres sebab saya tak dapat duit. Saya depres kerana girlfriend saya putus dengan saya. Saya depres kerana ini. Jadi bila ditanya orang yang depres, kan, kenapa kamu depres? Selalu jari dia menuding keluar. Hakikatnya not one of those. Bukan satu-satu benda yang berlaku di luar itu ialah punca depresi. Punca depresi, kalau diyakini depression itu ialah emosi, kan, puncanya ialah di apa yang saya kata, di kepala otak kamu. Di kepala otak kamu. So kalau boleh bayangkan A, B, C. A, girlfriend saya putus dengan saya. C, saya berasa depres. Apa di tengah-tengah? Apa di tengah-tengah? A, B, C. Apa di tengah-tengah? Ialah pemikiran saya. Okay? Girlfriend saya tinggalkan saya, putus, saya depres. Why saya depres? Sebab selepas dia putus dengan saya, apa yang saya fikir ialah begini. Saya lelaki yang paling teruk. Saya lelaki yang paling dikasihani. Selepas ini tak ada harapan lagi. Saya tak akan dikasihi oleh sesiapa. Saya telah hilang satu-satunya wanita yang paling mirip malaikat. All this pemikiran yang berlaku selepas putus yang menghasilkan depresi. Putus itu hanya satu peristiwa. Tapi apa yang difikir, apa yang dipercayai betul, apa yang diulang, dan orang depres dia tahu ini, diulang banyak-banyak kali, hampir selalu negatif. Itu yang menarik dia ke dalam kegelapan depresi. So, bagi mereka yang jumpa saya untuk counseling, selalu soalannya yang saya cuba korek akhirnya ialah apa yang kamu percaya dan fikir. Dan besar kemungkinan sesuatu yang jahat dan negatif tentang diri dia. So how to become better? Tangkap pemikiran tu, tangkap kepercayaan tu, periksa, cek betul atau tidak, dan ganti dengan yang betul atau yang lebih positif atau yang lebih baik. Dan bagi saya sebagai seorang Kristen, ini telah dipermudahkan dengan janji-janji dalam firman Tuhan. Banyak yang Tuhan katakan tentang siapa saya dan situasi saya. Jadi bila saya fikir saya tak dikasihi, tak ada orang akan sayang saya. Saya lihat dalam firman Tuhan, sebelum kamu diciptakan pun sudah saya sayang kamu, kata Tuhan. Okey, saya ganti itu. Mana satu betul? Saya tak disayangi oleh sesiapa pun atau saya disayangi oleh Tuhan sebelum saya diciptakan? So saya ganti. Dan saya ulang yang baru sekarang. Saya tak ulang yang negatif. Dan dengan cepat masanya hilang rasa depresi itu. So itu poin saya besar. First point. Cek apa yang di sini. Ya,
Oh, luar biasa, luar biasa. Ya. Tapi begitulah, Pastor, kita ini menghampiri babak-babak akhir. Mungkin ada berapa menit ini, itu sangat menariklah sebab ia adalah satu perkongsian yang sangat mendorong kehidupan kita. Banyak yang dikongsikan oleh our speaker sekarang ini. Cuma saya nak mengalihkan sedikit daripada pemikiran kita. Go ahead. Sekarang Pastor ni ada hobi-hobi lain juga nih. Di kebun, usaha. Mungkin boleh cerita sikit, Pastor. Bukan hobi, tapi soalan yang selalu ditanya, apa yang harus saya buat dengan hidup saya ini? Sesuai dengan tujuan hidup saya. Dan satu daripada tujuan hidup saya ialah untuk sehat secara keuangan. Saya bukan hanya mau sehat badan, saya tidak mau sehat mental, saya mau sehat dari segi keuangan. Dan saya bersyukur saya tinggal di sebuah kebun, dipanggil kebun, ladang, tak tahu apa nama dia, 7 ekar. Dan soalannya ialah, buat apa dengan 7 ekar ini supaya ia boleh menjana keuangan, supaya saya boleh mencapai kesihatan keuangan yang cukup. Dan terima kasih kepada Encik COVID tahun lepas, saya dipaksa tinggal di kebun itu 3 bulan MCO yang pertama. MCO yang pertama itu 3 bulan saya tak keluar. Siang malam 3 bulan. Hanya di 7 ekar ladang saya. Jadi setiap pagi bangun, kamu tengok 7 ekar tanah. Dan selepas seketika mula timbullah berbagai idea untuk menjawab soalan, buat apa dengan tanah ini? Dan saya dan isteri saya buat berbagai eksperimen. Saya waktu di sekolah menengah dahulu, saya ambil sains pertanian. Dan cita-cita awal saya untuk jadi doktor veteriner. Ujung hari bukan jaga kambing biri-biri, tapi jaga domba Allah, anak-anak domba di rumah Allah. So, saya ada latar belakang itu dan minat itu juga. So, kami bereksperimen lah. Berbagai jenis ternakan kami cuba, berbagai jenis tanaman kami cuba. Ada yang lebih menjadi, ada yang gagal. Tapi ini masih lagi berterusan, masih lagi dalam proses lah. Nah. So, itu yang kami sedang buat di ladang. Ada juga produk-produk hasil daripada aktiviti di kebun, di ladang. Produknya terpulang dengan apa yang berjaya. Saya ada kambing dan kambing biri-biri, dan dari itu banyak produk juga. Kami telah eksperimen dengan menyimpan atau memelihara ikan keli dalam sangka, berjaya. Jadi ikan keli dalam sangka itu ditangkap dan dibarbecue dan dijual. Kami di ladang kami ini ada banyak paku pakis, bukan paku besi. Dan isteri saya seorang tukang masak yang hebat. Jadi kami cuba pakai semua apa yang ada untuk masak dan jual. Jadi secara kesimpulannya lah, apa saja yang kami ada, kami coba pakai. Kerana ini ajaran saya juga dari gereja dahulu juga. Bila Musa dipanggil oleh Tuhan untuk melakukan pekerjaan yang besar, Musa kata, saya tak boleh lah, saya tak tahulah yang mana. Dan akhirnya Tuhan tanya dia satu soalan, apa yang ada di tangan kamu? Dan dia tengok di tangan dia ketawa, ini tongkat yang saya pakai untuk pukul-pukul itu kambing saja. Tapi Tuhan kata, pakai tongkat itu, lemparkan dan terus jadi ular dan segalanya. Dan saya percaya Tuhan selalu bertanya, apa yang ada di tangan kamu? Hari ini apa yang kamu ada? Pakai itu dulu. Nah, jadi inilah saya dan isteri saya selalu bertanya, apa yang boleh kami buat dengan apa yang ada untuk mencapai tujuan hidup kami. That's why. Itulah dia. Rasanya ya, selain daripada yang ladang tadi, saya rasa ada beberapa buku yang diusahakan dalam usaha membina manusia juga lah. Ada banyak, dan mungkin boleh ceritakan sedikit nanti pasal tentang seminar yang akan diadakan dalam masa terdekat ini. Mungkin. Boleh. Okey, saya mau buat satu webinar percuma tentang
bagaimana emosi menguntungkan kita. 3 cara emosi menguntungkan kita. Saya rasa tak ramai orang tanya soalan, kenapa saya ada emosi? Dan kalau dia orang Kristen, mungkin dia tak pernah tanya, kenapa Tuhan ciptakan emosi dalam diri saya? Apa guna emosi ini? Dan sebenarnya emosi ada tujuan yang sangat penting. Ada 3 tujuan utama. Tanpa emosi, banyak perkara tak akan terjadi dalam hidup. So, saya mau memperkenalkan ini dan saya mau buat satu webinar percuma 22 hari bulan April pukul 8 malam. Tapi mesti daftarlah, ya. Dan semua maklumatnya ada di Facebook saya. Cari saja Facebook, nama saya Peter Dirun, pasti ada di sanalah. Tapi daftar cepat-cepat, saya harap ramai boleh datang dan belajar. So yang itu nanti kita akan kongsi juga di link lah YouTube ni sebab thank you. Ini adalah satu untuk kita share juga lah, walaupun ini lebih pada wawancara, tapi bila kita dah share dalam Facebook nanti akan boleh dilihat oleh orang lain juga. So mungkin kata-kata akhir dulu, kalau ya ini sesuatu yang general, but I think you have the kata-kata luar biasa untuk kita semua yang mendengar ini. Oke, kata-kata luar biasa saya hanya satu. Hidup ini sangat berharga dan sangat bernilai. Dan setiap saat yang dibazirkan, setiap saat yang dipakai tanpa tujuan, seolah kamu buang duit, kamu buang permata. Dan saya sedar ini bila saya dikenal pasti disahkan ada kanser 7 tahun yang lalu, 8 tahun yang lalu, dan walaupun saya buat seketika di ambang maut, saya tak menyesal, saya tak rasa rugi kerana selama ini saya telah cuba pakai hidup saya sepenuhnya. Tetapi bila saya sembuh, saya yakin saya diberi peluang kedua untuk lebih berusaha untuk memaksimumkan setiap nafas yang saya masih ada. Jadi nasihat saya pada semua orang, kalau sekarang kamu boleh, jangan bazirkannya. Pakai peluang bernafas ini untuk memuliakan Tuhan, kalau kamu percaya pada Tuhan, kalau kamu orang Kristen, untuk membantu dan menjayakan manusia lain, dan untuk menjadi kata orang putih, the best person you can ever be selagi ada nafas, ya. Sebab itu saya suka lawangan orang Iban, agi hidup agi ngelaban. Tapi pasti ngelaban kamu itu dipilih dengan baik. Pastikan kamu pilih sasaran-sasaran yang terbaik, tujuan yang terbaik, dan selagi hidup, use your life, pakai hidup kamu untuk menjayakannya. Nanti bila sampai saat terakhir nafas, kamu tak ada penyesalan. Itu kata-kata saya. Tuan-tuan dan puan, para pendengar, begitu tadi ya, kalau kita dengar ada sejak statement yang ialah dari aspek kehidupan, motivasi dan sebagainya yang kita dengar ini seronok sehingga kita nak lagi dengar, ya. Tapi itulah, memang kita sengaja cuba nak pack the whole thing dalam 40 minit ni supaya kita betul dapat gist yang menarik untuk membina community di sana. Bila mereka mendengar, these are what we can give to those who listen to us. Paling tidak akan satu sumber berkat bagi anda di luar sana. So kita sangat bersyukur dan terima kasih sekali lagi kepada kita punya jemputan ni, dan jangan lupa untuk terus bersama dia pada 22 April nanti. Daftar cepat, itu yang dikongsikan. Bercakap tentang emosi. Emosi is a must, ya, untuk bagaimana mengendalikannya dan sebagainya. Sebab bila kita tahu nanti, kita boleh pula menjadi mentor barangkali kepada orang yang lain. There's a lot there. Banyak yang kita dapat pada sesi kali ini, sebab tujuan kita buat benda ini adalah perkongsian input yang mana boleh membina kehidupan di luar sana menjadi lebih baik. So once again, Pastor Dirun, thank you very much for your time. Ya, sama-sama. Terima kasih kerana mengundang saya.
all the best until we meet again lah. All the best. Mudah-mudahan semua yang dibuat itu sukses dan menjadi berkat bagi semua. So guys, thank you untuk masa bersama kami di sini. All the best. See you again. Thank you, Pastor. Thank you.